Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 16 Out. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, progranm Seed Capital ki asiste bann pti biznes pou rekonmanse apartir mwan prosen. Osi dan bilten, Departman Transpor i donn plis detay lo sa desizyon Konsey Minis konsernan tes ki nouvo transpor ki antre dan pei e loto lwe pou aprezan bezwen fer. Zerb lanmer i gard karbonn ki 100 000 loto in roule pour 150 an i prodwir, en lenformasyon ki sorti dan premye letid mapping lo zerb lanmer isi Sesel. Bilten an detay, apartir Septanm sa lannen, savedir ankor dan 2 semenn, bann pti biznes pou kapab rekonmans fer laplikasyon pour en don anba progranm Seed Capital. Sa progranm finansman pour bann pti biznes ti konmanse an 2017, me ti arete an 2020 akoz pandemi COVID-19. Progranm Seed Capital ti konmanse depi an 2017, avek bi asiste bann pti biznes konmanse ouswa agrandi. Depi sa, plis ki 300 biznes dan diferan domenn in ganny asiste anba sa progranm. Sa progranm ti arete an 2020 akoz problenm ekonomik an rezilta pandemi COVID-19. Sa progranm pe aprezan repran, me avek plizyer sanzman. Departman Lantreprenarya ek Lazans Lantrepriz ESA ti'n fer analiz lo sa progranm e vwar ki sa bann sanzman ti neseser. Par egzanp, oparavan bann biznes ti kapab fer laplikasyon pour ziska 50 000 roupi. Sa sonm in ogmante pour vin 200 000 roupi. E bann biznes i bezwen inovativ e anmenn diversifikasyon dan lekonomi. Sekreter Prensipal pour Lenvestisman, Michael Nalletamby, i dir ki prosedir seleksyon pou bokou pli strik ki oparavan. I en don. E alor, nou pe fer sir ki sa don i annan en lenpak, me nou osi bezwen sever ki sa ki dimoun pe vin pran, i pe al fer egzakteman sa ki vin propoze pour li ganny sa larzan. E i pou annan en swivi alor strik, ki mannyer ou ganny sa larzan, ki mannyer ou servi sa larzan, e sa bann dimoun ki pe ganny sa, ki ganny aprouvasyon pour ganny akse ek sa finansman, i pou bezwen swiv en sesyon formasyon dan zestyon finansyel, zestyon son biznes e devlopman son bann prodwi. E i pou annan bann kriter kler pour nou etabli sa inovasyon ouswa diversifikasyon dan sa bann diferan sekter ki nou pe la. Ki mannyer bann biznes pou fer zot laplikasyon? Laplikasyon li menm pou ganny soumet online, parey nou ti'n entrodwir an 2020. So nou pou pibliy sa link, sa portal kot zot pou soumet zot aplikasyon e osi bann dokiman siplemanter ki pou vin avek. Par egzanp, sa lannen nou pe demann en business plan, en business plan apropriye ki konpri tou son lenformasyon. Nou pe demann osi en procurement plan ki pou etabli ki mannyer ou le ou finansman ganny disberse, nou kapab dir. E osi si ou en biznes ki deza an egzistans, ou pou bezwen byensir donn ou dokiman lanrezistreman biznes, TIN e license si sa aktivite i licensable. Me konpare ek bann startups ki si zot pa ankor konmanse, zot pou soumet sa bann dokiman apre ki zot in ganny en kominikasyon formel konmkwa zot proze in ganny aprouve oubyen non. E pandan sa en mwan, ESA pou etabli en sistenm sipor pour bann aplikan, kot nou pou annan bann fasilite pour zot kapab vin kot nou lofis Camion Hall, e zot ava annan zofisye ki pou ed zot, petet pour ranpli online e soumet, kot zot bezwen lasistans, me selman nou bezwen fer sir ki sa zofisye pa pou ranpli pour ou, se ou ki bezwen ranpli tou ou bann aplikasyon ek ou dokiman. Me selman nou pou met available laptops, bann fasilite koumsa pour bann dimoun ki pa kapab fer kot zot. E osi advisory, nou pou kontinyelman donn nou servis advisory e pour edik kliyan. So zot kapab kontakte nou lofis, met en apwentman, ganny en konsiltasyon avan zot soumet okenn aplikasyon, zis pour regarde si zot proze i anliny, si i pe meet bann kriter ki Seed Capital pe demande sa lannen. Osi nouvo sa lannen, pandan prosedir seleksyon pour sa Seed Capital, bann aplikan pou bezwen ganny interview lo zot biznes pour eksplike e donn bann detay neseser. Bi sa prosedir se pour fer sir ki bann aplikan i konn byen sa domenn ki zot oule devlope. Omwen 25 biznes pou kapab ganny asiste sa lannen, e sak biznes in bezwen an egzistans pa plis ki 3 an. Prosedir laplikasyon pour lasistans finansyel pour bann pti biznes anba progranm Seed Capital i konmanse le 1er Septanm e pou ale pour en mwan. Apartir Zanvye lannen prosenn, tou transpor nef pou bezwen selman fer tes letan zot antre dan pei e zot pa pou bezwen repet sa tes pour 2 an. Se nek dan trwazyenm lannen, depandan dat ki sa veikil in fabrike e anrezistre, ki sa tes pou bezwen konmans fer tou le lannen. Me met sa transpor pou bezwen kontinyen pey patant tou le lannen, parey in toultan leka. E loto lwe ki pe deza roule lo semen, tes pou bezwen fer enn fwa tou le lannen, olye de fwa parey i ete konmela. Operater loto lwe pou osi bezwen pey zot license, ki apel Self Drive Hire License, zis enn fwa tou le lannen, olye de fwa. Dapre Komisyon Reveni, lannen pase, in annan 727 transpor ki'n ganny enporte dan pei. Sa i enkli bann ki nef e ki'n osi deza konmans servi. Tou veikil nef i bezwen fer tes letan zot antre dan pei, me apartir Zanvye lannen prosenn, veikil nef pa pou bezwen al repet sa tes pour 2 an. Apre sa 2 an, zot pou bezwen kontinyen ganny teste tou le lannen. Laz sa veikil i depan lo lannen ki'n ganny fabrike e anrezistre. Sa nouvo prosedir i swiv en desizyon ki Konsey Minis ti pran boner sa mwan. Sekreter Prensipal pour Transpor, Patrick Andre, i dir ki sa desizyon i swiv plizyer konsiltasyon ki zot in annan avek diferan partener tel ki Lasosyasyon Loto Lwe. Msye Andre in osi azoute ki statistik ki Departman Transpor i annan i montre ki napa bokou veikil nef ki pa pe pas zot tes. Nou'n vwar dan nou bann statistik ki nou'n fer atraver VTS, se ki nou kapab dir 99% bann loto, toultan, ant sa laz, ant 1 an avek 2 an, ki pe al lo son trwazyenm lannen, i toultan pas zot bann roadworthiness test. E letan nou dir pa'n roadworthy, pa'n roadworthy dan lesans kot petet en fren pa ti bon a sa moman letan, oubyen petet ti annan serten defo avek lalimyer, i pa bann keksoz ki ti, ou kapab dir, riske. Menm si nouvo veikil pa pou bezwen fer tes pour 2 an, zot propriyeter pou kanmenm bezwen pey patant tou le lannen e byensir osi pey zot lasirans. E prosedir pour enport okenn nouvo model transpor i reste parey. Tou dimoun ki fer vini en loto, lakonpannyen oubyen endividi, i bezwen annan en import permit. Ler ki zot fer zot laplikasyon pour en import permit, zot donn nou detay sa transpor ki zot pe fer vini, e la aprezan nou fer nou verifikasyon avan ki nou, nou donn nou laprouvasyon pour fer vini okenn model transpor. Enn bann keksoz ki zot bezwen donn nou, i apel en homologation certificate. Sa homologation certificate i sorti dan sa pei kot sa transpor in ganny fabrike. I ates ki sa model transpor ki'n ganny fabrike i meet bann standar, norm enternasyonal pour kapab ganny itilize dan nenport ki pei. OK? So, baze lo sa bann lenformasyon ki zot donn nou, ki nou, nou fer verifikasyon lo la, apre la ki nou pran en desizyon si nou pou aprouv sa nouvo model oubyen non. Letan i konsern loto lwe ki pe deza roule lo semen, tes pou bezwen fer enn fwa tou le lannen olye de fwa. Operater loto lwe pou osi bezwen pey zot license, sa ki apel Self Drive Hire License, zis enn fwa tou le lannen olye de fwa. Dapre Msye Andre, sa desizyon i vedir ki gouvernman pou perdi en pe reveni, me i pou fer travay stasyon ki teste veikil en pe pli fasil, vi ki annan mwens transpor ki pe fer tes. Msye Andre i dir ki dan lepase ti annan konsern lo si transpor lwe i an sekirite pour servi. Me menm si transpor lwe pou aprezan bezwen teste zis enn fwa tou le lannen, i annan mezir sipervizyon lo loto lwe pour fer sir zot an bon eta. Car hire i teste zot loto de fwa dan en lannen. OK, e sa ti pour rezon safety, akoz bann loto car hire i ganny drive par plizyer driver, i sanz lanmen toulezour. E nou ti annan konsern dan lepase. Wi, sa bann konsern ti zistifye dan lepase, akoz petet ti annan bann mezir ki pa ti tro an plas, oubyen monitoring avek enforcement pa ti alaoter, e ti annan bann aksidan ki ti pe arive lo kote mechanical failures avek bann transpor. E ler nou'n ankor evalye bann statistik ki nou'n gannyen, baze lo statistik kot i teste veikil e osi bann statistik ki nou gannyen vizavi aksidan ki arive, nou'n vwar ki sa sitiasyon in ganny amelyore en kantite. Lamazorite sa bann car hire operators, zot pe mentenir zot transpor lo en o standar. Lot monitoring ki nou pe fer, se ki bann car hire operators, zot annan en serten lannen ki zot servi zot bann transpor dan zot car hire fleet. Apre en serten lannen, zot bezwen retire, ranplase par enn ki pli nef oubyen ki nef an total. Lapolis i fer zot bann spot check ki zot fer, nou osi nou Highway Patrol Unit ki nou annan, i fer bann spot check pour vwar kondisyon bann transpor, letan i ganny arete lo semen, e osi ler ki nou bann zofisye i pase an vil, i pe get bann parking areas, nou war sa bann loto lwe, ler in park, zot kondisyon osi ganny verifye there and then on the spot, apard pe gete si zot in annan okenn kontradiksyon avek okenn lalwa semen. Departman Transpor ek Lotorite Licensing pe travay lo lalwa ek regilasyon ki neseser pour enplimant sa desizyon. En madanm 35 an ki reste dan Mlewa, Baie Lazare, in prezime pann ozordi apremidi. Sa lensidan ti ganny raporte avek lapolis ver 3 er apremidi. Lapolis in konmans en lanket an atandan rezilta letopsi pour esey etabli lakoz egzakt son lanmor e sirkonstans otour son lanmor. Gro-mwan dan lanmer Sesel i kouver en sirfas plis ki lakantite later ki annan Sesel. SeyCCAT in partaz sa rezilta swivan en letid plis ki 2 an lo mapping bann lespes gro-mwan, en letid ki SeyCCAT pe kordinen. Sa latelye 2 zour pe regard lenportans zerb lanmer pour konbat lefe sanzman klima. Gro-mwan dan lanmer Sesel i kouver apepre 10 fwa teritwar Mahé. Pli enportan ankor, in ganny raporte ki dan en lannen, gro-mwan i kapab gard en nivo karbonn ki tou loto Sesel i kapab larg dan ler dan 770 an. The thing with the seagrass, so a lot of the carbon is stored within the soil, within the sediments that sit beneath the seagrass, right? So that carbon store can potentially stay there for hundreds or thousands of years if left undisturbed. So this carbon effectively is equivalent to a large number of cars driving around for a large number of years, or planes flying in, for example, right? So as long as we protect those systems and leave them, you know, safe and intact, then that carbon store will stay there. Sa lenformasyon syantifik in sorti dan en letid mapping lo distribisyon zerb lanmer ouswa gro-mwan zerb dan lanmer Sesel. En proze ki SeyCCAT pe kordinen avek sipor diferan partner, enkli Minister responsab pour lanvironnman ek sanzman klima. We are embracing the contribution of the protection and restoration of our blue carbon, mangrove and seagrass ecosystems can make to mitigating, adapting and becoming more resilient to a changing climate. Sa bann mapping ki pe ganny fer la, ki pe finalize actually, avek sa bann blue carbon stock, i pou ed Sesel confirm to its NDC commitment, sa blue carbon commitment ki nou'n fer, protection of seagrass, 50% protection seagrass by 2025 and 100% by 2030. So sa i pou ed nou konnen kote sa bann seagrass i ete, kote nou bezwen konmans fer sa bann processes and procedures. Dan sa 70 lespes zerb lanmer ki annan dan lemonn, i annan 10 lespes ki trouve isi Sesel, me ki ziska tou resaman, tou ti pe ganny apele en sel non, gro-mwan. Bann dimoun Seychelles, zot pa ti war diferans avek diferan plants dan delo. Tou keksoz ti gro-mwan. Be gro-mwan i en mo ki napa bokou respe. Ou konnen, i annan gro-mwan dan lanmer, i annan gro-mwan dan larivyer, i annan gro-mwan dan ou kabine, between the tiles. Alor, ti napa ase awareness ki diferans i annan avek seagrasses e seaweeds. Pour edik dimoun lo sa bann lespes zerb lanmer, SeyCCAT in klasifye zot dan senk group e menm donn zot non kreol, parey gro-mwan zerb levantay, gro-mwan spaghetti ou lerb lanmer zorey lapen. Minister Lasante in dir ki aprezan i annan 168 ka COVID ki aktiv dan pei, ladan 154 lo Mahé, de lo Praslin, sis lo La Digue e sis lo lezot zil. Se Anse Royale ki annan plis ka, sa i 18. Pour le moman, napa okenn pasyan ki'n admit dan fasilite tretman. Touzour pour fer avek lasante, Zis pour fer ou rapel ki apartir yer, le 15 Out, dimoun ki al vwar dokter dan bann klinik gouvernman pa pou bezwen pey sa 25 roupi preskripsyon latizann. Sa i en desizyon ki Konsey Minis in pran dan enn son rankont pli boner sa mwan. Konsey Resours Leritaz Nasyonal in konmans en seri aktivite ki annan pour fer avek promouvwar kiltir e tradisyon Sesel avek bann zenn. Aktivite ki'n konmans avek en group zenn, en group zanfan Klib Leritaz sorti dan diferan lekol. Premye group zanfan ki'n partisipe in ganny sans aprann kwi manze. Lo meni, ti en rougay sosis. Isi devan nou, nou annan bann engredyan ki nou pou servi. Nou annan karot, nou annan gro piman, nou annan mang, nou annan tomat, nou annan sou. Madanm Wilna Rosine i eksplik bann zanfan bann diferan legim, fri e zepis ki zot pou servi dan lakwizin. Pa ti pran bokou letan kot lakwizin tradisyonnel, bann zanfan i prepar zonnyon, karot pour salad, anmenmtan ki Madanm Wilna Rosine i aforsi dife anba kastrol ki sosis sale ti pe bwi ladan. Apard sosis sale pour fer rougay, ti osi annan lantiy, pwason fri ki ti pou servi avek salad tomat. Konman deser, salad mang. Mazorite bann preparasyon ti pe fer par bann zanfan, asiste par zot ansenyan e bann madanm trwazyenm az. Tandis ki dan lakwizin, Madanm Rosine ek son lekip ti pe okipe. Ki mon'n fer ek sa pwason? Ou fri li, ou met li dan pann, ou fri li. Ou met delwil avan. Ou met delwil avan, kwa. Selman la nou pe montre manrmay sa bann kiltir lontan. Koupe, rape, rousi, ti bann aktivite ki ti pe pase kot lakwizin tradisyonnel. Sef Egzekitif Konsey Resours Leritaz Nasyonal, Benjamin Rose, i dir ki sa aktivite i fer sak vakans lekol pour bann zanfan ki dan Klib Leritaz. Sa voyaz osi pour vakans Out. Nou'n organiz aktivite pour en seri 12 zour kot nou pe fer bann transmisyon konesans. Parey ou vwar, i annan bann dimoun trwazyenm az e osi bann zanfan. Nou premye semenn se pour montre sa bann zanfan kwi manze e sirtou bann repa en pe tradisyonnel, kot pour asire i annan sa konesans kot nou pe transmet ek bann zanfan. E la i bann loportinite pour nou fer sir pour ki i annan sa enterzenerasyon ki regroupe e zanfan i kontan. Pandan sa bann letan, en kantite keksoz in pase dan lakwizin tradisyonnel e bann zanfan ti pe rantre par pti group pour kapab vwar ki ti pe arive dan kalay e kastrol. Bann madanm osi ti pe fer sir ki zot pas konesans avek sa bann zanfan. Serten sa bann zanfan ki depi primer ziska segonder ti pe vreman montre sa lanvi pour aprann. Sa ki ti evidan, ki bokou zanfan pa ti konnen ki mannyer pour rap mang pour fer en salad. Nou'n aprann ki mannyer pour plis mang, fer salad mang. Nou'n al anndan, nou'n aprann ki mannyer pour fer rougay sosis, met dife, ki mannyer dife ti met an lontan. E annan ankor ki pe al aprann, pa ankor fini. Defet ki nou war ki mannyer sa sosis i prepare, donn mwan en pti lide ki mannyer i fer, mon pa konn fer rougay sosis mwan. Ou lav ou sosis premye, bwi li, ou koup li, ou met li dan ou kastrol, ou met ou bann lezot engredyan, ou kit li lo dife pour en pe letan. Apre ou rougay sosis in pare. Nou'n aprann mannyer i rap mang, mannyer i fer salad mang. E nou'n aprann mannyer i fer rougay sosis. E nou'n war mannyer ti kraz piman. E nou'n aprann en ta keksoz. Mwan, depi ler mon'n antre dan Heritage Club, mon'n aprann en ta keksoz ki dimoun lontan ti servi. Mon'n triy lay, apre mon'n kraz lay ek zenzanm. Be bann zafer sosis ou pa'n tro ladan ou? Selman ou konnen mannyer i fer rougay sosis? Pa tro. Bon, ou'n al get anndan ki mannyer ki pe pase laba anndan? Wi, mon'n gete ki mannyer pour fer, pour alim dife. Apre tou travay serye, rougay sosis, lantiy, pwason fri avek salad tomat e lezot salad ti'n pare pour bann zanfan dezennen. Nou'n vreman korpere ansanm. Trwa vwayaz mon krwar mon vini. Ki marmay dan diferan lekol i vini, zot vin aprann fer en keksoz. Di ki mannyer ou'n vwar partisipasyon bann zanfan? Zot in partisipe, bon, pa parey sa group ki ti vini avan. Zot marmay ti, ou konnen marmay ti lafen, konmsi ki pour zot konnen ki ou pe al montre zot, zot ti enterese pour zot konnen. Ozordi napa aktivite graf koko, marmay ti fer sa, ou ti a riye, annan zanfan pa'n zanmen konn plis papay. Konmsi zot ti ankouraze pour zot konnen. Be la ozordi zot pa tro tro soz. Selman zot in fer sa ki nou'n donn zot pour fer, pour netway karot, bann keksoz koumsa zot in fer. Sesel in demann SADC pour bouz pli vit avek son stratezi lekonomi ble ki a fasilit leksplwatasyon bann resours maritim e akwakiltir pour adres en mank manze ki annan dan sa rezyon. Sa ti pandan rankont Konsey Minis SADC ki'n fer pandan sa de dernyen zour Kinshasa, dan Repiblik Demokratik Kongo. Se Anbasader Conrad Médéric ki'n diriz delegasyon Sesel kot sa rankont. I ti akonpannyen par Direkter Zafer Rezyonal Christian Faure e Trwazyenm Sekreter kot Departman Zafer Etranzer Jean-Philippe Banane. Sa rankont in konsantre lo bann size relye avek progre lazanda lentegrasyon e laspirasyon sa rezyon fas a bann lensertitid lo nivo mondyal. Sa rankont in fer avan some bann sef deta e gouvernman ki pou fer demen e apredmen. Prezidan Wavel Ramkalawan pou parmi bann sef deta kot sa some. Sesel pou organiz zot premye sanpyona open water pour junior ki pou fer le 16, 17, 18 Septanm. Sa pou fer Beau Vallon e pou konmans 8 er bomaten. Pou annan trwa diferan laz junior dan sa konpetisyon kot 281 nazer e zofisye pou prezan. Nou pe plizoumwen handle plizyer laspe. Enn se akomodasyon ki nou pe bezwen sort out avek trwa lotel prensipal ki nou pe travay avek, sa se Savoy, Coral Strand avek Berjaya. Pour le moman, nou annan tou bann delegate ansanm, sa pa vedir atlet, sa vedir bann zofisye avek bann atlet. Nou'n ariv 281. Sa i pa enkli lekip Sesel, akoz nou pa ankor ganny zot registration. So, mon panse avek lekip Sesel, nou pe tous dan 300 dimoun an zeneral. So, nou'n set up nou technical committee avek plizoumwen bann staff NSC. Rezon se akoz nou le keep the cost low e nou'n servi plizoumwen nou bann staff internal, me selman nou konnen pour dir nou pa expert dan kantite domenn, so nou'n bezwen rod lasistans avek bann lezot dimoun an deor. OK, e enn bann departman kle ki pe ed nou se Minister Touris. OK, Minister Touris pe ed nou, apre nou annan en konsiltan ki pe travay avek nou, Madanm Marie-France Watson. Ansanm nou pe kapab met sa konpetisyon lo son lipye. Lo kote safety, nou pe depan lo sa group ki ti pe asiste avek safety pandan sa de konpetisyon avan, e sa i anba direksyon Kaptenn Valmont. An sa ki konsern COVID, so tou bann mezir ki an plas dan pei i pou bezwen ganny respekte. So nou pa pe vwar nou vreman at risk avek the issue of COVID. Me selman, neanmwen, nou pe travay avek, lo nou komite osi, nou annan zofisye Minister Lasante, e any issue regarding COVID, nou ava refer back to zot. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour laswar. Mersi pour swiv. Jefferson pou prezant ou avek Nouvel Sports dan ankor en pti moman. Bonswar.